Tu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Nihin ni Bawipa nih a sunglawimi ni sunglawi a kan pek ni ah ISBC ah CE training program in kan rak ra i caan ṭha caan sunglawi hmang kho ding in caan ṭha ka hmuh caah CE ṭuanvo ngeitu sinah seh church pastor le Khrihfabu chungtel nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei timi te kha nihin ni caan ah van chim ka van duh. Za thawngṭha ka chim hlan ah lunglawmhnak tawite van chim ṭhan ka duh i SCUSA cu SCUSA chungtel Khrihfabu dihlak i kan ta a si i kan chawva, kan ruahnak, kan thazaang le kan caan in kan derhmi bu a si i cu nih a voikhatnak CE training kan tuahnak ca ding caah tiin thinlung ruahnak kutka kaupi nan on i nan biakinn na kan onpiak lawng si loin a ṭha bik in retheih na kan khin i na kan zohkhenh caah ISBC Khrihfabu chungtel nan dihlak cungah SCUSA aiawh in lunglawmhnak van langhter ka duh. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuni kaa thimmi Baibal Cathiang ka van rel colh ko lai. Bulletin ah kan hmuh cang bantukin khan a pakhatnak bik cu kuatnihnak siangpahrang dal 20 caang khatnak te kha ka van rel lai. Kuatnihnak siangpahrang dal 20 caang khatnak te kha ka van rel lai. Khi caan ah Hezekiah cu a zaw i a thi dengmang. Cun Amos fapa profet Isaiah kha a sinah a ra i, Hi bangin Bawipa nih a ti, Na innchungkhar kha a ningcang tein chia tuah, zeicahtiah na thi ko lai, na dam ṭhan lai lo, tiah a ti. A pahnihnak aa thimmi Isaiah 38 dal khatnak kha aa khat caah ka rak rel ti lai lo. I hika hmun ah cun na innchungkhar kha a ningcang tein chia tuah tiah ti i Mirang holh in cun set your family in order tiah a ti. I ka chim duhmi cu na innchungkhar kha ningcang tein na thih hlan ah chia ta ti khi Pathian nih Judah siangpahrang Hezekiah kha a cahmi si. Nihin ni caan zongah cu kong cu chim ka duh i nihin ni caan ah zumtu u le nau hna Khrihfabu i kan i pumh tikah hin CE training kong he pehtlai in kan rak rat tikah a taktak le a ngaingai ti si ahcun Khrihfabu i kan i pumh ningcang worship order caan tlaitu pumhruaitu um lai, hramthok thla a cam lai, praise and worship kan i hruai lai, guitar an tum lai, thawng an thanh lai, zapi cha thla an cam lai, thawhlawm kan kholh lai, thla an cam lai, thawngṭha an chim lai i thluachuah peknak um lai timi worship order kan tuahmi vialte hna hi Bible ca chungah pakhat hmanh um lo. Bawipa biak, Bawipa thangṭhatnak hnga ding caah hitihin nan thangṭhat lai ti um lo. A ummi belte cu Leviticus chungah Bawipa nih hitihin tuah u timi a chimmi cu um. Cathar kan phak tikah cun Bawipa a biami hna, Bawipa a thangṭhatmi hna nih cun thlarau le biatak in an thangṭhat ding a si timi a chimmi cu um. Sihmanhsehlaw atu ah nihin ni ah nangmah le keimah nih Bawipa kan thangṭhat tikah kan tuahmi pawl hi a hmaan bik ti khawh si lo. Cucaah denomination, biaknak bu Baptist, RC, Episcopal, Presbyterian, Methodist, AG ti bantuk Bawipa kan thangṭhatnak ning te hi aa lo cio hna lo. Mu. Sinain cu kan tuahmi cu a ṭha lo ti si loin a ṭha dih ko. Nain kan tuah ṭung i kan thinlung kan ruahnak dihlak in minung duhning si loin aa dawhnak men si loin Pathian duhning in kan tuah ṭung lo a si si ahcun makha sullam pakhat hmanh a ngei lo. Bible ca kan zoh tikah Genesis in Biathlam tiang tuni ah CE training kan tuah tikah Khrihfabu a dir ahcun nubu a um hau, mino department um hau, Christian Education Department a um hau tiah kan timi hna zong hi Bible ah pakhat man um lo. Bible nih tuah u a timi hna zong si lo. Cu chungah cun tuni ah pakhat ka chim duhmi cu zei si ti si ahcun Sunday school siasiam ah training kan ngeih tikah. Khrihfabu nih kan fale ca i cawnpiak hi a biapi tuk tiah kan ti i Sunday school hi kan tuah. Zohhmanh ulaw nan theih kan theih bantukin Jesuh hi AD pathum ah pali hrawnghrang ah a chuak i kum 30 le kum thum hrawng vawlei ah caan a hmang i a zapi fonh ah kum 30 lin kum 40 karlak hrawng vawlei ah caan a hmang. Zultu 12 a train hna. Khrihfabu nan rak der tikah nubu department, pabu department ti bantuk nan dek lai ti zong um lo. Cuticun Khrihfabu cu Pentecost ni in ai thawk i a ra lengmang, a ra lengmang, a ra lengmang i kum thongkhat le kum 700 chung hi Sunday school um lo. Asinain Sunday school hi khoika na aa thawk kan hei theih khawh tawk ah England ram in 1790 hrawnghrang khin aa thawk i cu Sunday school cu cu ni aa thawk i an rak tuahmi zong kha tonbia thuk le kau deuh kan van rel ṭhan tikah ho pawl caah dah Sunday school hi an rak thawk ti si si ahcun nu le pa reprai a ngei lomi nu le pa nih ṭha tein sianginn an kaiter lomi hna lamkam i a vak tuktakmi sianginn a kai kho lo i a vaivuanmi hna pawl kha aw carel zong an thiam lai lo ningcang tein an ṭhang lai lo misual mi ṭhalo ah an i chuah sual lai tiah dawtnak lungthin a ngaimi hna nih khan an thawk i Sunday school cu ticun kan thawk i cu a van dih i kum hra hrawng a rauh hnu ah khan Rock Island ah kanmah US ram ah hin early 19th century ah hin Sunday school hi an thawk. Nihin ni caan ah US ram kan van phak ṭhan tik zongah Laimi Khrihfabu le a dangdang cio kan zoh tikah nihin ni caan ah kan tuahmi thil hi zapi zaran nih cun kan tuah tawnmi a si caah zei ruang dah kan tuah ti khi kan tuak bal lo. Tuah thlorh in kan tuah. Mu zei ruang ah dah kan tuah herh, zei ruang ah dah kan tuah timi bantuk kha nihin ni caan ah kan ruat bal lo. Praise worship kan tuah, zei ruang ah kan tuah? Zapi thlacamnak kan tuah, zei ruang ah dah kan tuah? Mu a hlan lio ah hin, atu ah hin hika mino tampi kan um i upa tampi kan thinlung chung zong ummi cu hi bantuk music instrument pakhat hmanh um lo i tahchunhnak ah praise worship an cin i drum tumtu ding le keyboard tumtu a um lo si si ahcun aa pum thiam lo bantuk te hna kan lo. A ummi hi a ṭha lo tiah ka timi si lo, a ṭha. Asinain a hlan lio i zumtu hna pawl misa a hmasami zumtu hna pawl nun kan zoh tikah praise and worship i hruai zong um lo, drum zong um lo, mu keyboard zong um lo, Khrihfa labu zong an rak ngei lo. Hi hika nan khuang bantuk hmanh an rak ngei men lai lo tiah ka ruat. Asinain Bawipa cu an rak biak i Bawipa cu an rak thangṭhat i Pathian nih a tlingmi Pathian biak thangṭhatnak ah a cohlan ko. Zei ruangah biaknak bak i tel lo awk a ṭha lomi thil pathum cu zei si ti si ahcun Bawipa sin Bawipa thangṭhatnak thangṭhat kan ti tikin hla lawng thangṭhat si ko hla lawng thangṭhat khi thangṭhat si lo. Grateful heart Pathian cungah lunglawmhnak lungthin he a sinah Bawipa kan i lawm kan ti thla kan cammi le cun ni ni caan ah zultu hna nih an rak cawnpiakmi hna Pathian biatak a chimnak a um paoh a si si ahcun khakha a tlingmi biaknak Pathian thangṭhatnak a rak si ko. Cucaah nihin ni caan ah chim ka hei duhmi cu zei ruangah dah Sunday school hi kan tuah ti si si ahcun kum thongkhat le kum 700 chungpi kha Sunday school lo pin a rak um ko. Natein an fale kha an rak rawk ma ti cu an rak rawk hlei lo. Zei ruangah nihin ni caan ah hringtu nu le pa hna nih an fale hna kha ṭha tein Pathian bia an rak cawnpiak hna caah Sunday school hau lo. Cuti ka ti tikah nihin ni caan ah zumtu nu le pa hna nangmah le keimah nih hin kan fale hna thlarau nun an dam i thlarau an ṭhat khawh nakhnga ding caah hin Sunday school i rin ngah lo. Sianginn ca an cawnmi rin ngah lo. Zei ruangah Pathian nih kan fale ca i ṭuanvo ngan bik khinhmi cu nangmah nu le pa hi kan si ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu a pakhatnak bik ah kan innchungkhar kan fale ṭhatnak hnga ding caah ṭuanvo ngan bik a ngeimi cu hringtu nu le pa kan si ko ti hi a thar in van thei ṭhan hna usih ti kha ka duh. Cucu a hmaanmi zong si. Sunday school lo in kan fale hi an ṭha kho tuk ko zumtu le nau hna. Sianginn lo in kan fale hi cathiam khawh si ko. Cucaah Mirang tampi hna nih cu home school an ti i an nu le an pa nih an chimh ko hna. Cuti ka ti tikah kai hau lo ti kha ka chim duhnak si lo ee. Nu le pa kan biapit zia hi ka chim duhmi si. Catang sang kan si lo zongah hawi bantukin hawi mu a mu hawi theih a thei i hawi ngaih a ngeimi kan si lo zongah na fanu na fapa ṭhatnak hnga ding caah cun hringtu nu le pa nangmah le keimah hi kan qualify ko dakaw ti hi nihin ni caan ah chim ka duh. Cucaah a pakhatnak bik tu ni i ṭinpi hna seh ti ka duh cu ka fa ṭhatnak ding caah keimah hi ṭuanvo ngan tuk pei ka rak ngeih hi timi hi nan i ṭinpi cun tu ni thawngṭha ka chimmi hi ka hlawhtling tuk tiah ka ruah lai. Cucaah cun nihin ni caan zumtu u le nau hna kan fale hna hi mu hawi lo hna seh ti kan duh. Kei hawi hna cu hawi lo hna seh ti zong thla ka cam duh lo. Hawi tei hna seh ti khi ka thinlung te khin hakau in khin thla ka cam. Hawi lawh sawhsawh ding hi kan fale thla cam piak ding si lo. Hawi lo ve hna seh ti si ahcun zeihmanh na cawnpiak lo zong hawi cu an lo peng ko cu. Si ko lo mei? Nihin ni caan kan fale hi a si khawh cun Pathian zong thei deuh hna seh, a nuncan ziaza zong ṭha deuh hna seh, cacawnnak zong ah teima hna seh, rianṭuannak zong ah teima hna seh, nitin an tlonlennak zong ah fel deuh hna seh ti kan duh ca dakaw thla kan campiak hna, kan cawnpiak hna, kan sik hna i kan velh hna cu. Si ko lo mei? Cucaah cun zumtu u le nau hna, nihin ni caan nu le pa hna tikah, aw a cheukhat cu cuti ka ti tikah hin phundang ruat hlah u law minung hi kan nun ko a si si ahcun a ṭhang ding kan si mu kan nun ko ahcun a ṭhang ding kan si kan nu le kan pa nih a rak kan hrin i kan van chuah ka te khin a hme te kan si i hnuk kan din khawh lio ah hnuk a kan pek i mama kan ei khawh tikah mama kan pek i rawl hak kan ei khawh tikah rawl hak a kan pek cuticun kan ṭhang cuti kan pek ko hna bu ah kan ṭhan lo a si si ahcun damlonak kan ngei tinak si cu ti kan zaw tinak si Cu ve bantukin nihin ni caan ah zumtu le nau hna nangmah le keimah zong hi kan nunnak ah kan dam ko a su kan ṭhan hau. Cuti ṭhan kan ti tikah hin minung pakhat pumpak kum a tling cia cangmi ṭhannak hnga ding ca hin minung pakhat kanmah hi kan biapi bik. Asinatein chungkhar ti bantuk sersiamnak hnga ding caah cun hringtu pa lawng a za lo i hringtu nu lawng a za lo i hringtu nu le va hi hmunkhat te ah thinkhat lungkhat he kan i zuam i thinkhat lungkhat tein kan i bawmh tikah kan fale hi ṭhannak lei ah kan kalpi hna. Cu ve bantuk Khrihfabu zongah hin a bu in kan dir tikah hin Khrihfabu ṭhanchonak hnga ding caah a biapi deuh le biapi deuh lo zong cu kan um lai na tein teamwork kan timi pastor lawng zong nih kan ṭuan dih kho lo. Khrihfa upa lawng zong nih kan ṭuan dih kho lo. A bu kan si caah zapi rianṭuannak ah minung tam deuh nih thazaang kan chuah deuh paoh ah Khrihfabu hi a ṭhang ve. Cucaah cun kan innchungkhar sersiamnak ah hin hringtu nu lawng a ngah lo i hringtu pa lawng a ngah lo. Cuti ka ti tikah cheukhat cu a pa thi cangmi, a nu thi cangmi zong nan um lai na tein khan nihin ni caan ah zaangfah nawl i sawm kan duhmi hna cu zei si ti si ahcun hringtu nu lawng na si zongah mu nan va nih an thih tak zongah na nupi nih an thih tak zongah kan ni cu Pathian nih a kan zaangfah i ngakṭah hna ca i Pathian kan ngei i a nu a thimi um ahcun kan Pathian hi nu can in a kan dirpiaktu a si. Kan vale an thi ahcun kan vale can i a dirmi hi kan biakmi kan Pathian a si caah nihin ni caan ah single mom khi a va nih a thih tak a va nih a ṭhen i a fale a zohkhenh i vawleicung hruaitu a chuakmi Obama te hna pawl hi single mom nih a raise mi hna an si ko. Cun nihin ni caan ah zeilo ah Vice President Harris tina bantuk zong khi single mom nih a raise mi an si ko. Peggy Wang ti atu i Australia Prime Minister hei ti bantuk hna zong khi a pa hi Malaysian a si i a nu he an i ṭhen hnu ah a nu pakhat lawng bak nih a cawm i a zohkhenh i Prime Minister te hna an i chuah kho ko. Cu i ka chimmi cu tha chiat ding a si lo mu. Cu belte nihin ni chan ah zumtu le nau hna kan innchungkhar kan sersiam ding hi a biapi tuk timi kha nihin ni chan ah tlawmpal te kha bantuk kha van chim ta ka van duh i kan fale hna nih Pathian nih a kan kamhmi lei thluachuah van thluachuah tling tein an hmuhnak hnga ding ca hin an tuah hnga dingmi thil pahnih um. Ka nolh ṭhan lai mu. Kan fale hna nih hin vawlei ah siseh van thluachuah siseh Bawipa nih a mi hna a kamhmi hna thluachuah an hmuhnak hnga ding caah hin kan fale pawl nih nan tuah hnga dingmi thil pahnih um. Pakhatnak bik ah Pathian ṭih a si. Pathian ṭih te cu zei dah si ti si ahcun sualnak huat a si. Maw? Kan fale hna nih thluachuah taktak hmuh nan duh a si si ahcun unconditionally in Pathian hi nan ṭih hau. Then cucu zeitindah Pathian ṭih cu zeidah si tiah na kan ti si si ahcun Bible nih Pathian ṭih cu sualnak huat kha si a ti. A pahnihnak ah kan fale nih nan tuah hnga dingmi cu nu le pa upat a si. To obey your parents. Khatlei ka chim a si ahcun to honor your parents a ti. Honor timi biafang hi an van khoih ṭhan tikah an timi cu na nu le na pa na honor hna lai timi biafang ah hin a pakhatnak bik ah respect na upat hna lai, obey an bia na ngaih hna lai, admire khi biapi ngai ah na chiah hna lai ti khi nihin ni caan ah a sawh duhmi si ti si honor timi biafang ah hin. Cucaah cun kan fale hna nih Pathian an ṭih i nu le pa an upat a si si ahcun nihin ni caan ah minung nih mithmuh ah ah zei hleipi an si lo tiah an rak ti zongah Pathian mithmuh ahcun mi thluachuakmi an si. Cu bantuk mi fale hna cu ram chungah mirum, miṭhawng, milian an i chuah lengmang a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nu le pa nih kan fale mi i chuah hna seh ti kan hei duh ning maw? Asinatein makha nu le pa hi bawmtu kan si i ṭuanvo ngeitu bik kan si caah automatic pi khin kan fale hna nih hin Pathian i ṭih hna seh law automatic pi khin nu le pa hi rak kan upat hna seh ti kan duh. Cucu a dik ve fawn lo. Nu le pa nih kan rian cu Pathian an ṭih khawh nakhnga ding caah le nu le pa an upat khawh nakhnga ding caah kan fale kha cawnpiak lamhruai kha a hau ve. Cucaah Bawipa an ṭih khawh an ṭih nakhnga ding caah cawnpiaktu kha hodah si ti si ahcun hodah si cu kanmah hi kan si cu. Cucaah Deuteronomy nanmah kanmah bantukin Israel miphun hna hi mi pem dingah Bawipa nih lam a hruai hna i Kanaan ram ah pem dingin Bawipa nih lam a hruai hna. An luh lai ah Bawipa nih Moses hmang in bia a cah ta hna. Thil pahnih lawng a cah ka chim lengmang hi kong hi cu nan theih cia zong si lai. Pakhatnak bik ah timi cu keimah lawng hi Pathian ka si caah nan pemnak ram nan phak tikah hin tisa phoh ti hlah u keimah lawnglawng hi ka bia u ti. Keimah lawnglawng hi ka zum u, keimah lawnglawng ka thangṭhat u, keimah lawnglawng hi ka upat u ti. Khakha cu keimah cungah tisa ngei u ti khi si ko. A pahnihnak ah a timi hna cu nihin ni i keimah nih lungfim upa nu le pa hna kan pekmi hna ka nawlbia hi number one nan lungthin chungah nan riahter lai i cu nan lungthin chung i nan riahtermi Pathian bia cu zei a ti nan fale hna kha fel tein nan cawnpiak hna lai ti kalpah hnawr in nan cawnpiak hna lai ti lo nan lungthawh caan ah nan cawnpiak hna lai ti lo nan ṭhut ah siseh nan dir ah siseh nan lu ah siseh nan chuah ah siseh mipem an si tikah inn le lo rent an hau lai tik dum le hau tu ah zong an hau lai cun cabawi ṭhutden ti bantuk le puan ti bantuk zong kha cawknak ha zaanghlei cawi ding khi tampi um ko lai nanmah kanmah bantukin asinatein fale cawnpiaknak kong cun excuse nan tuah kho lo ti nan cawnpiak hna lai ti a ti chemi cu fel tein a ti nin ni caan ah ISBC kan fale pawl hi zakhat ah 90 cu ka u fale lawng te an sinah ka theih ko hna kanmah cio zong ka u le cio zong kan i theih tikah hin nan fel lo tuk kan fel lo tuk ko bu ah kan fale hi mi an i chuah lehlam ka ti cucu nan cohlang kho dik maw? Cucu velngeihnak tiah kan timi Bawipa nih kan i hlawh lomi, kan i tlak lomi thluachuah a kan pek ko rua ti khi ka ruat. Nuncan ziaza zongah thluachuah kan hmu ko rua. Mui le sam pum le rua zongah thluachuah kan hmu ko rua ti khi ka ruat. Tunai kan fale pawl kha an van dir hna i kan nungak pawl kha an sang deuh hlah maw ti khi ka thinlung um i ka pelh kho men. Kan tlangval pawl kha mi fanau na a hnu lei te khin atu chan cu mu voikhat lio ah ka denh cawk aa timi a hngaktu pa nih a ka timi cu lemah pahnih le cheu a sangmi kedil sang um a ka ti pa caah pa pawl hi kedil kan ni cu kan kedil sang hi pakhat hrawng lawng si mu hi pahnih le cheu um cang. Cucaah cu a cheu kha kan tlangval pawl kha kedil sang ka denh cawk piak nan hau ve. Pa kedan a lo ko, natin pe le mah pahnih le cheu bak a sang um ti an ti. Ka chim duhmi cu nu le pa nakin an pumrua ṭha deuh, cun nu le pa nakin an fim deuh fawn. Mu zan zan ah Laimi nih biafang kan ngeihmi pawl hi ṭha tein kan ruah hau. Fawi te hlak zong kan chim ding si lo. Fimzer hau cu ti bantuk i cawnpiak khawh si lo. Na fale kha fimzer ding in na cawnpiak a si si ahcun zeiti Pathian hi a caan caan cun ṭih pah ko law a caan caan cun sual pah ko ti he aa khat. Bible ca chungah fim cu zei si ti Pathian ṭih cu fim si ti. Zer cu zei si ti sual si ti. Cucaah fim le zer hi aa cawh kho lo. Mah caah nihin ni caan ah Pathian an ṭih cun an fim lai. Pathian an ṭih ahcun sualnak kha an hrial lai. Na zerter hna cun an sual lai caah Pathian cu an ṭih kho lo. Cucaah nihin ni caan ah sawm kan duhmi hna cu kan fale hna nih hin Pathian an ṭih khawh nakhnga ding caah tunai Deuteronomy paruk chungah zeitin ti zei a ti nihin ni caan ah kan pekmi hna ka nawlbia hi nu le pa nih nan thinlung chungah nan riahter lai timi a sullam cu nanmah nih nan i nunpi ta lai i cu nan i nunpimi Pathian bia cu nan fale nan cawnpiak hna lai ti. Teaching method kan cawn lio ah online in kan cawn lio parenting lio ah ka cawn i a ngeitu pa positive parenting program P3P program ka kai lio ah kan siapa hi kum 30 le kum riat pastor atu tuan i parenting program a thokmi si pension lak hnu ah cawnpiak vialte lak ah hmual a ngei bikmi cawnpiak cu nun in cawnpiak si ti. Nihin ni caan ah kannih cu kan fale hi kan cawnpiak hna tikah khan hmur lawng in kan cawnpiak hna i nun in kan cawnpiak hna lo. Cucaah kan i cawnpiak sek hna na tein hmual a ngei kho lo zumtu u le nau hna. Nizan teacher training te hna kha van kai ve ulaw cu ka van duh ngai na tein nan fale pawl ca lawng ah nan ruah i nan van kai lo i poi lo. Ka chim duhmi cu hmur in chimmi i effectiveness cu zakhat chungah 0% in a tam bik 20% lawng khi hmual a ngei ti si. Hmur in chimmi cu mu. An mit nih a hmuh chih a si si ahcun 50% in 60% tiang khi hmual ngei ti si. Cucaah na chimmi kha nangmah na nunnak ah a hmuh a si si ahcun 50 in 60% hmual a ngei ti si. Mu. Cun mah na chimmi bia kha amah kaan a chuah ve a si si ahcun 70% tlam a tling ti si. Cun a van tuah ahcun 100% kha si cang. Cucaah Bawipa nih hin mu, Bawipa nih hin a kan cawnpiakmi cu 100% kha si zungzal. Cucaah Bible ca khin nan van ngia dik maw? Bawipa bochannak trust in the Lord timi Bawipa i bochan ti bantuk le love the Lord your God Bawipa na Pathian daw tinak zawn ah khin 50% um bal lo. Bawipa na bochan a si si ahcun a bang a bang ma la phun khi um va. Zakhat ah zakhat na lungthin dihlak in i bochan. Bawipa na dawt ahcun na lung cheu chum 80 90% zong si lo 100% bak in daw ti khi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah rengdo in ka van kal a si si ahcun kan fale nih Pathian bia Pathian an ṭihzah khawh nakhnga ding caah nu le pa hi Pathian bia aa nunpi i kan i nunpi mi kha kan nun in kan fale kan kaa lawng si lo kan hmur lawng si lo in kan cawnpiak hna hau ti kha si. Pahnihnak ah fale nih Pathian an ṭih nakhnga ding caah thathut ngah lo teima tein le fel tein chimh lengmang hau. A cheukhat nu le pa tampi cu mu nan fale hi nan chim ngam ti hna lo, nan ṭih hna. Khakha Pathian a ngaihchia. Kan fale cu mu zeitluk hmanh in fim hna seh, thiam hna hmanh seh law nihin ni caan nu le pa nakin zeitik hmanh ah an ngan deuh kho lo. Cucaah nihin ni caan ah Pathian nih na chung i a chiahmi authority, parental authority timi nan nu le pa sinak ah Bawipa nih an pek chihmi hna nawlngeihnak te khi um i nihin ni caan naa nunpi lomi na chimh a si na fa nih khin zei an rel lai lo na tein naa nunpi mi taktak na chimh a si na fa nih an upat la. Cucaah nihin ni caan ah teima tein, fel tein Pathian nangmah duhmi zong na cawnpiak lai lo ti. Zeiti? ka bia nan cawnpiak hna lai ti caah na thiam zong thiam lo zong ah khin mu nihin ni a cheukhat cu mu thlacam cah zong ka thiam lo biachim zong ka thiam lo a timi khi an holh tam khun cu an holh zong a sau khun cu Bible caah fale cawnpiaknak hnga ding caah thiam a hau timi pakhat hmanh um lo. Thiam zong a hau lo. Zeidah nan cawnpiak lai timi hi Pathian bia cawnpiak hna te cawnpiak ding bak khi holh te hna na thiam ko khan cun cawnpiak ding khi na thiam ding si ko. Mu Cucaah a thiam hleimi lawng nih cawnpiak fale an ṭhat deuh a si si ahcun kan fale an ṭha deuh, kan fale an ṭha deuh ngai ko lai cu. Kan thiam ruangah si loin nihin ni caan ah zumtu u le nau hna thiam ruangah Pathian aa aa phuang lo i i biatak ruang khin Pathian aa phuang. Cucaah cun atu zong hin na ṭin lai i tikah atu in hin cun mu ka fale hi Pathian bia hi keimah zong nih kaa nunpi lai i cu kaa nunpi mi te cu ka cawnpiak hna lai tiah biachahnak na ngeih a si si ahcun na tuah hram na tuah hlan hrimhrim ah khan Pathian thlarau cawlcang cang la. Pathian cu mu a tha thum tukmi nun ah aa phuang duh lo, a ngah lo. Zei ruangah Pathian cu freedom of choice timi mah duh thimnak a kan petu Pathian sa na duh lomi kha hramhram in an tuah bak lai lo. Mah ca khan nihin ni caan ah thok hram na thok a si si ahcun a kan bawmtu ṭha zumtu nun ah bawmtu ṭha bik cu Thiang Thlarau si. Zeizong vialte a tuah khotu si. Nangmah zong an bawmh lai, na fa zong a bawmh lai ti kha nihin ni caan ah van chim ka duh i Laimi nih hin khi kan chanbaunak zawn te tiah ka ruah khunmi cu mu Mirang pawl cu voikhat biachahnak an ngeih hin biachahnak hi motivation in ra lengmang. Atu ka chim hin na vun lungtho pah lai cu tu hin mu tu hin cun ka vun i ralrin deuh ha cang na ti lai. Lungthawh khi Laimi a tam tuk. Natin kau yumi tiah Kawl nih an ti i cucu facang zi kan ti lai ma, facang kung a carmi pawl khi kan van khangh ahcun a van lio tuk natin chikkhat te a ziam chan tolh kha ta bantuk kha kan si. Natin Mirang cu mu kha ta bantuk kan si lo. Khua an ruat an ruat i making decision biachahnak an ngeih si si ahcun commitment sehchih nun an ngei. Cucaah nihin ni caan ah atu i ka tuah lai na timi kha na lungthawhnak tiang lawngah thihter loin commitment a har zongah ka tuah hrimhrim hau. Cun pahnihnak ah consistency timi pehzulh le ningcang tein ka tuah hau timi nun nih khan a zulh hau. Cuti commitment le consistency nih a zulh a si si ahcun maw a ṭhawngmi biachahnak, a fekmi sehchih nun he ningcang tein pehzulh tein na tuah a si si ahcun makha kum hnih thum ahcun na fale pawl khi na dang thluahmah la. Fale hi mu hna nan hnok ca ka zoh lio, hna nan hnok rawl ka chuang lio ti hna hlah u. Kum hra tiang hrawnghrang hi nu le pa sinah ben a duh tukmi an si. Kum hra chung hin duhsah tein i hlat. Cucaah kei hi zeidah naa lawmh bik ti si si ahcun ka fale he bawi buai lulh in um khi kei cu kaa nuam ngai. Ka sik pah ko hna, ka rak pah ko bu zong khin an kal hlei lo. Daddy pom a kan ti. Ca te hna ka zoh lio zinglei pahnih te hna khan zung khan a ca ka zoh, ka fapa kha a tho i a ka hmu ti lo, a rak ka kawl. A mit aa nuai pah bu in kan pa fa in zung khan te hna kan ṭhut khi bantuk live khi kum hra hnu a ngah ti lo. Ngakchia deuh ngeimi hna mu. Cucaah nihin ni caan ah fa ngeih a duh ko nain fa ngei kho lomi tam tuk an um. Ting thong thong in Thailand, Malaysia, Singapore ah nau ngeih na tim, ting thong thong an dih, tlam a tling lomi tampi an um. Mu. Cu lak i nihin ni ah Pathian nih a kan zaangfah i fanu fapa dawh tampi te hna kan ngei. Cheukhat kan fale hi kanmah nak an i dawh deuh cu. Mu. Kan rak mawh lonak cu kannih cu an thorhang le fatiak le ngapi in cawmmi kan si. Annih cu barbecue te hna, cheese te hna bantuk le burger te hna cawmmi si. Van i dan lo awk khi ṭha lo. I ka rak phak ah cun hika hmun i kan u le cheukhat nih cun an theih la ngo phep phup pi khin ka rak um ve ko ah Indiana hi ka rak tlawng lengmang i nan ti le nan khuaram khua caan a chia tuk i voi khat kha ka rak seh sual i ma khan ka vun aa thleng kho ti lo, hitihin ka um. Hi te vang te van ni pa Monica pa te hna nih an theih ko. Hlan cu Monica pa bantuk khin tisa ṭha ngai khin ka rak um ko. I vanchiat ah nan ti khua caan nih rak ka thlen rua tiah ka ruah. Ka chim duhmi cu kan fale hi mu, kan fale hi kan nih te hna fa ti bantuk in biachim nan hmang lai lo. Bawipa hi na cung i aa lawmh cun na fa minung pakhat hi Bawipa nih a sersiam cun kan miphun hruaitu ah aa cang te la. US ram ah bochanmi Pathian fanu fapa an cang te lai. Hla an phuah kan nih chuak tukmi cu Pathian zong an ha tla lai lo ti ka ruahmi le kan nih chuakmi cu zei si. Hi bantuk fanu fapa ngeih cun zawngṭah kung ngeih ṭha deuh ti bantuk te hna pawl khi nihin ni caan ah a thiam tuk ti hlah a thiam lo. Pathian aa lawmh cu mak la kan fale te hna zawngṭah kung te hna tahchunh awk si lo. Zeituk an khualol zongah Pathian muisam keng in sermi an si. Midang nih an lungdongh hna zongah kan fale caah cun lungdong hna hlah usih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawh ruangah pumrua ṭhat ruangah mi aa chuahmi an um bal lo nihin ni caan ah. Nu le pa thla a cam khuk aa bilmi, Bawipa a ṭih i Bawipa aa bochanmi hna an fale hna cu ram chungah miṭhawng milian an i chuah ti. Vawlei uktu hna kan zoh hna tikah khin pumrua ṭha setsai zong khin um setsai hna lo. Pumrua ṭhalo te zong nih khin miphun le ram caah thil ṭha tampi an tuah ko ti kha ni ni caan ah sawm kan duh. Cucaah cu Bawipa ṭihnun cu pakhat pahnihnak ah nu le pa upatnak hi a biapi tuk. Fale nih nu le pa an upat khawh nakhnga ding caah a biapi bikmi cu Efesa a ngan panga chungah um. Cucu fale nih nu le pa an upat khawh nakhnga ding caah cun nupi le nih vale hi na upat taktak maw timi le nihin ni caan ah vale hna nih nupi le na daw taktak hna maw timi cungah aa hngat. Number one bak a si. Vawlei hi voi hra zong i thleng sehlaw Pathian bia aa thleng lai lo caah nihin ni caan ah vale i kan ṭuanvo a ngan bikmi cu nupi le dawt si. Nupi dawt na daithlan deuh paohpaoh ah na an upatnak zor deuhdeuh la. Cu ve bantuk nupi le hna nih na va na upat deuhdeuh ah an dawt deuh fawnfawn la. Cucu nu le va va a ngei cangmi nupi a ngei cangmi paoh nih kan theihmi si. Na va zei rel lo in tuah hmanh an daw naisai lai lo. Na nupi khi dawt lo in um hmanh an upat naisai lai lo. Cucaah cun nihin ni caan ah sawm kan duhmi hna cu mu caan tampi innchungkhar kong kan chim caah innchungkhar ah hin nu le va kan um ko ṭung a si si ahcun kan innchungkhar damnak ding, kan innchungkhar ṭhatnak ding, kan innchungkhar kan ṭhannak ding ahcun va le nih hin nupi le hi kan dawt hna kongkaw zong ngah lo mu. Senthang hi nupi le dawtnak cun kan kawngkaw tuk an ti i nupi ka ngeih hlan cu ka thei lo. Nupi ka ngeih hnu cu ka theih kan kawngkaw bak. Nau taih te khi ka ngai ve. Ka ca dawih toih le phun le Walmark seipu na mah pang pa va cawhpi le phun khi tuni caan ah hmang toih theng ve pi. Zeiti nih khin dik a kan doh. Kawl nih mashi le manna ti khi kan ngei. Kha nih khan chungkhar ṭhatnak ah donh tuk nang. Cucaah nihin ni caan ah sawm kan duhmi hna cu mu nupi le dawtnak ding caah hin mu an lawr lai tiah phang citcet hlah. Nupi le hi fa an ngeih cang hnu i chungkhar khuasak an tlaih cang hnu cun lawr an hmang lo. Dawt khawh i zuam hna usih. Cu dawt khawhnak hnga ding caah cun mu nangmah nih Pathian na ṭih a si si ahcun naa harh lai lo. Pathian na ṭihnak le Pathian na dawtnak nakin na nautat a ngan deuh ahcun naa harh men lai. Cucaah cun cu nautat te cu tei kho dingin Pathian thlarau nih hin bawmh a kan duh. Mu. Cucaah nihin ni caan ah kan nupi le hna hi mu a cheukhat hi kan i uah ngai pasa ngai si kan ti ko na te khin kan nu le hi an i tuah chia ngai tiah kan ti na tein caan tampi cu kanmah nupi le dawtnak ah kan chanbau deuh ko la. Chunglei cu hmuh khawh a si lo cu nang, right? Kan chunglei cu hmuh khawh, kan thinlung cu mu ka thinlung ma ka cu doih kau le phun le khi cu ham khau zong sa cu na kan chunglei i kan i dawt ko ti khi cu an hmuh khawh lo caah kha bantuk kha cu Jesuh naupa James nih a ṭialmi chungah cun hrokhrol phun khat khi si ko lai cu. Zumhnak hi tuahsernak aa tel lo cu a deu si ti bantuk in tuahsernak aa tel lomi dawtnak te hna cu a deu bak si. Pathian nih minung a kan dawt tikah hin a chim lawng chim seh, ka thinlung in kan dawt ko hna ti i a ngeihmi lakah a sunglawi bikmi Fapa Jesuh Khrih hi kan pe hlah sehlaw a dawtnak he kan tep kho taktak lai lo cu. Cucaah dawtnak kong kan ti tikah hin Kawl nih an chimmi lakah a hmaan phum tiah ka ruahmi cu Kawl a thin te hna ti zong ka ruat hlah lo. Kawl nih an chim tiah ka ruahmi cu chichim ya ta pe se chim phit e an timi hi ka zumh cu. Mu dawtnak timi cu sacrifice. Love is to sacrifice for the one we love. Mu dawtnak timi cu pe se chin a si caah ni ni ca hringtu kan pale hna Nihin ni thawk in nan nu hi bia ngai pah lo, nan lu hi a lungkhong pah, kan nu hi a ṭha deuh lo tiah na ruah a si si ahcun nihin ni caan ah nan nu kha dawt hram thawk langhter law i hnek ṭul bal hmanh. Na nau tatte khi chia ko. Na chim bal lomi bia zong khi chim lengmang ko. Te hoi phen ban teuh khama va a lungthin um lau samsai mi zong kha ka chadoi toi lama eng chin nu kha la kau sa. A zum kau cu a taktak a si rih lo man e a aw ka khat te khin ko a cu ei ko cu. I pakhat pa nih a ka chim i kan nu hi nang kei che Hakha ka chung sungdawm sung sumdawng pawl rang hman bakin ka hman ka ti. Zia tu cun ka ti nang nu cu mu kan dawt tuk na ti na ku na hak hei te bantuk cun zeizah hmanh a dih lomi pangpar fang 16 man te hna khi semkhrap in na pek a si si asin na duhmi paoh na fial khawh ti. Cucu ka ci ka ti tikah nan duh paoh nan fial hna lai ti kha si loin dawtnak in a chuakmi tuahsernak nih mi lungthin chung i zeitluk in rian a ṭuan khawh ti kha ka chim duhmi si. Mah kha te khan na lungthin um lomi pa sia bawi na va tui sa la phun ma na ri ei a tak a si lomi nan tuah cun chikhat cu khan men lai natein Pathian bia ah a tak lomi cu chikhat a rawk ṭhan fawn la. Mah ca a tak in tuah khi hau ve cu mu. Mah ca cun Monica nu te hna fa panga a ngeihmi hi Monica pa nih a dawt tuk ca si cu. US ram ah hin fa pahnih ngeih man fawi lo cu. Monica nu nih biatak tein kan nu le mu zaangfak an si. Cuti ka ti tikah mu practical kong ka van chim hmanh lai. Kan nu le te hna hi Kawlram an um cun ca a cawngmi ca a thiammi anmah te a paw aa cawm kho tuk ding khi kan si. Asinain kan van ṭhit len ha cang an rian an kaltak, an freedom an van kaltak. Innchungkhar ah nang ni khai zong si ve, ni ni zong si ve na ha te diaper thlen ma si lo nom ve na. Ma cu su te le patham pal a kam sia kum kui kum hu sung pil le in la lo te na ka si tui mi hi depression a ham lang mi ma si lo Pathian na ma doi toi ka mi si. Sava ka adang na live na thlai an hi suak le senthang kuma ka hau mi si. Cucaah cun cucaah cun kan nu le hi nan dawt hna kan dawt hna bak hau. Cucaah cun nau hna an van tlah siang hna an van kai dih cang ahcun kan nu le te hna hi thlah pa hna khual tlawnter hna u. Maw an duhnak te kalter ve ko hna u. I release na seh they deserve it. Maw khi an hlawh bakmi thil a si. Cucaah nihin ni caan ah mu caan tampi cu kan nupi le te hna hi a caan caan cu a cheukhat kan vale pawl cu nupi dawt kan thiam lo tuk i kan nu le kong ruah hin khuaruah tam bak um. Cu tikah fanu pathum ka ngei, fapa pakhat ka ngei. Atu hmanh ah hin ka fale hi upa bik hi kum hra lawng a si rih. Hi tluk ka dawtmi pa le pawl nih mu fanu le fapa kan dawt dan kan chimh hna la. Ka fapa caah cun thih bak ka ngamh. Natin ka fanu ca cun a herh cun lai hmanh ka nawn la. Kan dawtnak aa dang cu cutluk kan fale kan dawt hna cu cutluk i kan dawtmi hna kan fale kan fanu le hna kha an vale hna nih an dawt lai lo kong ka ruah bak ah hin an i ṭhit um ni bak ah ka chim la tiah ka ruah cu ka chim taktak ti la. Na dawt khawh ti lo ding a si si ahcun a lung rak fahter hlah, a pa inn ah rak kua ṭhan ka ti la. Ka hau duhmi cu tini ei kan hatu le hi a no le a pona atu ei ka doih bantuk bang ah va doih rah mi hai si. Mah tikah kan innchungkhar US Laimi innchungkhar tampi ka ngiat tikah keimah zong ka cawng cuahmah mu. Cawn timi hi teidornak ngeih lo cun cawn khawh si lo cu. Tanghra zong on lo i khi nau taih va ngai phun khi zah ve. Nihin ni caan ah teidor nun ngei lo cun zei nun hmanh cawn khawh si lo, thlarau lei zong ṭhan khawh si lo, vawlei lei zong ṭhan khawh si lo. Mah ni le Mirang holh zong thiam lo, rian ṭha ngai duh ti zan tuk hi si kho lo. Mu nihin ni caan ah ka chim duhmi cu zei si kan innchungkhar hi zeizong vialte nakin a biapi tuk caah cu a dam khawh nak hnga ding ahcun kan pale hi nan biapi tuk ti khi nihin ni caan ah van chim ka duh. Cun cuti i na nupi nu na dawtmi kha na fale nih a hmuh cun a lulu bak hin in upat la. Cu ve bantukin nupi le hna nih nan vale nan upat hna a si si ahcun mu ah upat awk man an tlak lo hei ti phunphai te i nan i umter a si si ahcun nan lo ve ko la. Nihin ni caan ah zeitik hmanh ah chungkhar nan i nuam lai lo. Zeitik hmanh ah mi hmai ah nan mit hmai hngal bal lai lo. Vale upatnak ah a chanbaumi paohpaoh cu nan i pharung peng ko la. Mi hmai nan chuah zongah thil thar nan i hruk rongah rawl thaw nan ei zongah inn ah nan um zongah leng nan um zongah khin nunnak phun hnih nan ngei lai i chunglei nun le lenglei nun aa dang peng ko la. Mah caan nihin ni caan ah kan nu le hna zong sawm kan duhmi hna cu Pathian nan dawt taktak i Pathian nan ṭih ko a si si ahcun nan vale hi upat ko hna u. Nan vale hi cawisang ko hna u. Mu. Cucu vale upat te hmanh kha basic mu zumtu a simi paoh nih Efesa chungah timi cu vale hna nan nupi le hi Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin a ti. Khrih nih cun Khrihfabu a dawt caah a nunnak pek. Hi bantuk tein hin daw ko hna u law kan nu le hna zong nih nan vale hna hi upat ve ko hna u. Khrihfabu nih Khrih tangah aa toidor bantukin teidor lo cu upat khawh si lo. Aa tongdor bantuk tein hin nihin ni nan vale tangah i dor ko a ti. Mu. Cucaah kan nu le hna zong nih kan nu le kong hi cu tlawi deuh ka chim lai i kan nu le hi cu upat nan thiam deuh ko rua ti khin ka hei ruah caah tawi deuh in mu miat hna ka laih ti cun rak ti hlah u law. Te bia cung mu cu BT meeting ti la capu pawl na doihnak kong kha sau toih na hau palakia te lai. Ani hi ai ngiat ai ngiat mi a kan ngiat icon cu a caan za te khin a sah tawn cu. Mah ca khan nihin ni caan ah kan nu le hna na va le kha na dawt deuh paohpaoh a si si ahcun cucu na va nih nangmah an dawt i thluachuah na hmuh lawng si loin na fale nih hin upatnak nun te khi nihin ni caan ah nu le pa nun in an cawn lai timi te kha hika hmun ah van chim i van langhter ka duh. Cucaah Baibal ca ka relmi khan van kir ta ning law Hezekiah siangpahrang pa cu kum 20 le kum nga a tlin ah Judah siangpahrang ṭuan hram a thawk i cu chan lio ah cun profet hna hmang in Bawipa nih Israel hruaitu hna kha a thim tawn hna, chiti a thuh tawn hna. Cu tikah Hezekiah siangpahrang pa cu kum 20 le kum nga a si ah hin siangpahrang rampi Judah miphun a hruai hna. An siangpahrang ṭuan. A cheukhat kan fale kum 20 le kum nga hi cu nu le pa inn ah an um i rent zong an bawmh lo lio hna khi si cu. Mu. Ani cu kum 20 le kum nga a si ah rampi a hruai cang. Cuticun kum 20 le kum 9 a uk hna, kum 20 le kum 9 a hruai hna hnu ah khan a zaw i fak tuk in caan sau nawn a zaw. Amos fapa Isaiah prophet kha Bawipa nih a thlah i na va kal lai hi bia hi na va chimh lai te. Siangpahrang umnak palace ahcun a va kal i Hezekiah siangpahrang pa cu Pathian minung prophet nih a ton. Hezekiah pa hitin a ti, kha ṭha tein ngai a ti. A chimmi cu Hezekiah siangpahrang pa na zawtnak in hin na dam in na tho in na ṭhawng ti lai lo, na thi cang ko lai. Cucaah cun zei a ti? Set your family in order. Na chungkhar hi ningcang tein chia ta ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni caan ah hin Pathian nih chungkhar hmang in miphun a ser i chungkhar hmang in miphun thluachuah a pek i chungkhar hmang in a sunparnak a langhtertu Pathian a si. Cucaah he cares about family, he cares about parents ti kha nihin ni caan ah chim ka duh. Cucaah a thi hnga dingmi cu siangpahrang dakaw ei na ram chung ṭhithruainak kong hi ṭha tein chia ta ti lo. Ngai u lo. Nihin ni caan ah hin mu a thi hnga dingmi kha Bawipa nih a innchungkhar hi ningcang te chia ta a ti tikah hin ka ruahmi thil pakhat um ka purh dahmi mu hika mun ah siapa nih ka palh sual sun rak rak ka chim ṭhan te seh namah theih lo in calo cu a ṭhin na kan te tuk sul la ka ruahnak ka purh dahmi thil pakhat cu zei si a innchungkhar hi ningcang tein a um lo caah ningcang tein chia ta timi si la ti hi ka zumhmi si. Maw? Cu tikah cuticun Isaiah cu a kir ko. Natein Hezekiah siangpahrang pa nih cuti thawngpang a theih bak ahcun a ngaihchia tuk i a ti. Panglei hi a hoih i fakpi in a ṭap a ti. A ngaihchia tuk a ṭap. A ṭahmi hi a thih a thih kong a thihnak kong ding zong kha a ṭah si men lai i a thih lai ah siaherhmi a ngeih ca zong khi a ṭapmi zong khi si kho men aa cawh dih kho men mu kanmah zong in na thi le kan ti seh law dang ye kha kan ti lai i kan thih duh lo phun khat kan fale kong kan ruah kan nupi le kong kan ruah ngakṭah an van can lai kong kan van ruah mu kan nupi le hmanh rian an ṭuan rih lo cu ahcun le kan ngeihmi le zeihmanh um rih fawn lo zeitindah an rak nun la zeitindah kan fale hawi an lawh lai lo ti bantuk van ruah khin a celh celh ding si lo nihin ni caan ah mu siangpahrang a simi zong nih hin mu thil lian nganpi ram kong he pehtlai in rian kan ṭuan cuahmah ko bu zongah pastor kan si ko bu zongah Khrihfa upa na si ko zongah mu mi hmai ahcun kau pin le thuk pin le khi rumra ngai ngai khin kan ṭuan ko lai. Asihmanhsehlaw Bawipa nih mu siangpahrang hmanh kha na innchungkhar ṭha tein zoh a ti ko cu. Nihin ni caan ah nu le pa hna kan pa le hna ni innchungkhar hi ningcang tein na chia maw? Cu tikah a ṭah tikah khan cu a ṭahnak aw cu Bawipa nih a theih i tual chungah a phan cangmi inn hmai a phan ciami pa kha Isaiah kha kir ṭhan a ti. A va kir ṭhan i zei a ti? Bawipa nih na kum zeizah a ti? Kum 15 an chap ṭhan lai ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zoh hmanh u law thazaang peknak ah kum 15 chap cu kan duh ngai. Bawipa hi mu khi khuaruat huaha loin minung hna sinah rian a ṭuan bal lo. Kum 15 thengtheng te a pekmi zong hi sual am la tiah ka ruat. Fale chimhhrin cawnpiaknak hnga ding caah hin mu kum 20 le kum 2 hrawnghrang hi cu a hau ti si. Cawnpiak khawh taktak hi kum 16 tiang si ti si. Cucaah cun kum 15 chungah hin cun a fale he a innchungkhar he ningcang tein a chiah men ko lai ti a ruah caah kum 15 chapmi si. Asinatein nang zumtu le na na nun ka nun mi hi atu man amu Kawlram i a cangmi ngakchia pa te ongkua te a kut a sapmi te na ka hmuh cun ka chung le ka leng zong a ka leh dih nang ka zoh kho lo. A cheukhat hmanthlak cu nihin ni caan ah hin mu Sunday school te hna bantuk cawnpiakmi hna hi ka chim cang kha, ngakṭah te hna lam i a vak sawhsawh mi te hna chim cawnpiaktu a ngei lomi te hna khi dakaw Sunday school an rak tuahpiak hna cu. Nu le pa ṭha ṭhi tein reprai tein a ngeimi hna caah an rak tuahmi si lo cu. Nihin ni caan nan fale hna hi cawnpiaktu nan si ko hna na tein ngakṭah bantukin a chiami nan tam kan tam tuk. Cawnpiaktu ngei lo bantukin lai lei ah kan si ka hi bantuk fale hi cawnpiak lomi fa nan lo timi te hna cu mi nih nehsawhnak ah kan rak hmanmi a si. Nang na fa tah na cawnpiak maw? Nu le pa kut ki tlamtling pi in uah ngai in necktie le suit he na ṭhut ko ṭung, na fale hi tah na cawnpiak taktak hna maw? Na fale cah tah khuak khup na bil maw timi khi ruah lo awk ṭha lo. Hezekiah siangpahrang pa zong na ram hi ningcang tein chia ta, na ram ṭhihruainak hi tin tuah ta tiah Bawipa nih a cah lo. Nunnak a chapmi zong hi a ram le a miphun ca nakin a innchungkhar ningcang te um khawh ṭhan nakhnga ding caah Bawipa nih nun a chapmi si. Hringtu nu le pa hna, zei can dah na nun lai ti theih khawh si lo. Zei can dah na dam lai ti theih khawh si lo. Cucaah cun atu na nunmi, na dammi hi na innchungkhar aa ningcang lo a si si ahcun zeidang vialte nakin na innchungkhar biapi ah chia ta law na innchungkhar ningcang tein chia ta hna usih. Zohhmanh, Bawipa nih nunnak damnak a pek dih hnuah Hezekiah pa a nun na zoh a si si ahcun aa porhlaw ṭhan ti. Aa porhlaw ṭhan. I Judah siangpahrang, Israel siangpahrang vialte lakah mu Hezekiah pa tluk in Bawipa lung a tongmi hi an tlawm te. Kum 20 le kum 9 siangpahrang a pen hna chungah hin a sannak hmun le a kuarhnak hmun i an chiahmi pathian dang vialte a hrawh dih. Bawipa aa lawm tuk. Asinatein Bawipa nih nunnak a chap hnu ahcun mu aa porhlaw ee a ti. Bawipa a cungah aa lawm lo. Culawng si loin Hezekiah i a fa min ho a theimi Manasseh a si. Manasseh cu a van ṭhang i siangpahrang ah a van cang i Bible nih zeitin ti? Judah siangpahrang vialte lakah a chia kha bikmi pa a si ti. Zumtu u le nau hna, ngaihchiat a si ning. Bawipa nih kum 15 caan ṭha a chapmi Hezekiah, he failed his family. Pathian nih hin kan chungkhar fail dingah Bawipa nih a duh lo. Cucaah Bawipa nih kum 15 a chapmi kha Bawipa aa lawm lo. Bawipa zong aa lawm lai lo. Zei ruang tiah set your family in order. Na inn chungkhar hi mu ningcang tein chia ta tiah a ti i kum 15 a chap na tein mu Hezekiah siangpahrang pa cu kum 15 a nun chung a nun te hna aa porhlaw ṭhan. A fale pawl kha ningcang tein a ṭhihruai kho ṭhan hna lo i Judah siangpahrang a tuanbia ahcun a chia kha bikmi a si tiah a minthangmi pa a si. Zumtu u le nau hna, sawm ṭhan kan duhmi hna cu kan innchungkhar hi zeidang vialte nakin a biapi. Bawipa nih khamhnak thawngṭha nan aupi lai tiah zultu hna bia a cah lio zongah khan Jerusalem in rak thawk um u a ti. Samaria in Judah in vawlei khua zakip ah nan rak thok lai ti. Kan Jerusalem hi kan innchungkhar a si. Khrihfabu a dam hi chungkhar a dammi nan tam deuh paohpaoh ah Khrihfabu hi a dam deuhdeuh cu. Chungkhar kan timi hi nu le pa, hringtu nu le pa kan dam deuhdeuh paohpaoh hin kan fale hi an dam cu. Nu le pa dam lo in chungkhar dam ngah lo zumtu u le nau hna. Cucaah cun nihin ni caan ah pa bik nu bik nusal pasal hna kan innchungkhar hi ningtang te chiah ding in timhtuahnak ngei hna usih. Pathian sinah thlacam hna usih, i teidor hna usih. Tuah hnga dingmi thil hi Pathian thlarau bawmhnak thawng tuah khawhnak i zuam hna usih. Cuticun kan innchungkhar a damh tikah Bawipa aa lawm i kan Khrihfabu zong hi aa lawm lai i kan Khrihfabu zong nih kan tuah lai tiah kan timi mission rian zong hi thuk le kaupi in kan tuah lai. Vancung i a duhnak a tlin bantuk hin a fale kan nunnak ah a duhnak hi a tling ve lai timi kha tuni ka chim khawhmi thawngṭha siseh law a ṭhami um ahcun kan dihlak ca Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.